Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, sè bâdhân kaulâ ngagungngaghi para alim, para ulama, para masyayikh, utamaèpon dâ' salèra'èpon sè molja Kiai Haji Jauhari Sobir, jhughânan dâ' salèra'èpon sè molja Kiai Haji Imam Ghazali, salèra'èpon sè molja Kiai Zainuddin, bân sadhâjâna para alim, para ulama, para masyayikh sè ta' bisa bâdhân kaulâ sebbhut asmana tong-sèttongngèpon, ananghing ta' ngorangè rasa hormat bân ta'dhim bâdhân kaulâ. Para seppo, tokoh masyarakat, utamaèpon dâ' sè nyeppowè dhisa, Bapa' Kalèbun Kèlèyan, èngghi ka'dinto Muhammad Thohir. Jhughânan hadir è pagi arè mangkèn Dewan Perwakilan Rakyat Kabupaten Bangkalan, èngghi ka'dinto Bapak Abdul Aziz, jhughân Bapak Fathur Razi, bân sadhâjâna sahibul hajah jhughân sè bâdhân kaulâ hormadhin, èngghi ka'dinto Bapak Abdullah sakeluarga, kamantan sè kaduwâ, èngghi ka'dinto Herman, sareng raji tercinta Lailatul Fadilah, bân sadhâjâna hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, ngèrèng asareng mojhi tor asokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna è pagi arè mangkèn bâdhân kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ bisa alèngghi, apolong, apangghi è majlis sè molja ka'dinto dâlem rangka resepsi pernikahan antara Mas Herman sareng istri tercinta Lailatul Fadilah. Malar mandhâr bân malar moghâ apolonga bân akompola kaulâ bi' panjhennengngan è pagi arè mangkèn abhâkta'a kaberkahan bân kamanfaadan, bân dhâddhiyâ lantaran duwâ sè èaterraghi dâ' mantan sè kaduwâ, èpadhâddhi jhudhuwân sè èridhoè sareng Allah, jhudhu neng dhunnya, jhudhu neng akhèrat, dari keduanya terlahir keturunan yang salih salihat. Amin. Allahumma amin. Shalawat kalabân salam moghâ tettep èatorraghina dâ' junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtahami. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dan kaulâ sengaja è pagi arè mangkèn dâteng ajhâsân para rabu. Sè partama, malè lo' kala bi' kamantan lakè'. Sè nomer duwâ', malè padâ tao jhâ' kaulâ ghi' terro amantana kèya. Kèng aghâjâ' ghi. Tako' dhâggi' èkancèngè labâng mon dâpa' ka roma pas èkèdhing bi' binè' dhâggi'. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Walimatul arus sè èbâdâ'aghi è pagi arè mangkèn ka'dinto para rabu, aropa'aghi beberapa tahapan dhâri pan-senapan tahapan di dalam pernikahan yang suci. Dhâddhi, sabellum dâpa' dâ' walimah enga' kadhi pagi arè mangkèn ka'dinto, ada tahapan-tahapan yang harus dilalui oleh kamantan lakè' bân kamantan binè'. Hal yang pertama kali, tahapan sè palèng awal, di dalam agama Islam dikenal yang namanya istilah ta'aruf. Ta'aruf. Ta'aruf ka'dinto laèn ma'nana bân laèn pangartèna bi' car-pacaran. Ta'aruf ka'dinto aropa'aghi anjuran bân papakon dhâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksod bân tojjhuna malè pasangan sè lakè' otabâ sè binè' tidak ada penyesalan setelah terjadi ikatan pernikahan. Dhâddhi, lakar lè èpakon sareng Ghustè Kanjeng Nabi, kennal bân onèng, tao dâ' profil masing-masing, baik sè lakè' bân sè binè'. Tanto para rabu saparlo èkaonèngè dengan syarat bân aturan yang sangat ketat. Laèn bi' car-pacaran. È dhâlem ta'aruf sareng para alim ulama harus otabâ samestinya dirahasiakan. Cokop dhâri pihak sè lakè' bân sè binè' sè onèng, jhâ' sè lakè' ka'dinto aghâdhuwân hajhât bân terro nyarèya pasangan hidup. Wes, cokop saka'dinto kalowargana sè lakè' bân sè binè'. Laèn mon bi' car-pacaran, mon car-pacaran ka'dinto èomommaghi. Neng status èomommaghi, neng Facebook èomommaghi. Neng Instagram èomommaghi. Manabi ta'aruf, punten, para rabu. Sabâb apa-napa? Kenapa ta'aruf ka'dinto masih sifatnya dirahasiakan? Cokop kalowarga sè andi' hajhât sè lakè' bân sè binè' malolo sè tao, karna ka'dinto masih dalam tahap pangennalan. Dhâddhi, mon ompamana dhâggi' neng tahapan ta'aruf arèya pas lo' setuju, ompamana lo' terros berlanjut dhâddhi jhudhu, arèya lo' patè todus, sè binè' lo' todus, lo' polana kèng ètegghu malolo lo' èkabin, bân sè lakè' jhughân lo' todus karena tidak ada kecocokan, tidak berlanjut kepada pernikahan. Lha nèka parènta bân papakon dhâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Karna lambâ' bâdâ sala sèttong sahabat mator dâ' Ghustè Rasulullah, jhâ' andi' hajhât terro ngabinèya sahabat Ansar. Dhâri perempuan kalangan Ansar. Maka ètanya'aghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, "Apa hèdhâ la marè nèngghu dâ' rèng binè' sè èkahajhât, sè èkabinèya, sè èkapolonga?" Sahabat ghi' bhuru ajâwâb, "La, bhunten ghi' lo' ètegghu, Ghustè." Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marènta'aghi, "Unduru, tegghu sè binè', lihat bân tegghu sè binè', sabâb apa-napa? Fa innahu ahra an ya'duma bainakuma." Karna kalabân ètegghu, karna kalabân èkennal, arèya dhâggi' bisa ngalanggengngaghi pernikahan, bisa ngalanggengngaghi kaluwargana hèdhâ dhâggi'. La, coma jhâ' sala. An-nadrah nèngghu neng ka'dinto, dhâbuna para alim ulama, hanya sebatas fil wajhi wal kaffain. Sebatas wajâna sè ètegghu bân tanang ampon cokop, jhâ' mènta lebbi. Lo' ollè mènta lebbi. Bân è dhâlem ta'aruf ka'dinto para rabu, dhâbuna para alim ulama harus didampingi. Dhâri sè lakè' bâdâ sè noghuin, dhâri sè binè' èngghi bâdâ kaluwarga sè Sanongko, lo' nèng pas torot wâ'-duwâ'ân, arè bânnè ta'aruf pas dhâddhi ju-tinjuwân. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. La mènangka dhâri ka'dinto para rabu, anèka rangkaian pertama di dalam tahapan ikatan pernikahan yang suci dimulai dari kata ta'aruf. Malè saling kennal, malè saling tao. Sabâb mèlè ka'dinto lo' ghâmpang. Mangkana Islam ka'dinto lo' terro dhâggi' pèlèyan anèka pas ghâgghârâ bânnya' panyessalan neng di-budina. Istilana bhâsana samangkèn, jangan pernah membeli kucing di dalam karung. Bukka' karongnga tèngghu ghâllu. Enjâ' arèya langsung èbelli wis, langsung èbelli, la marè èakad, la marè transaksi, la marè èbâjâr, sèng la dâpa' ka romana karong èbukka', kocèngnga adâ' bunto'. Menyesal napa ta' menyesal? Menyesal napa ta' menyesal? Menyesal. Maka urusan mèlè nèka lakar bânnè bhârâng ghâmpang. Jhâreng panjhennengngan ka'dinto mèlè mellèya sepeda motor bhâi sampèyan nèka kodhu tè-ngatè. Apa polè pas motor bekkas. Èngghi napa bhunten? Dâ' remma messinna, dâ' remma dhâggi' klaksonna amonyè apa enjâ'. Èngghi napa bhunten? Lamon mèlè motor bhâi sampèyan nèka tè-ngatè, masa' sampèyan mèlèya pasangan hidup terros dhân-bâdhân mè' ghâ' kaoghân nemmo jhâlân langsung èkala'? Arè apa rè? Dhâggi' mon klaksonna rosak dâ' remma. Adamu. Mangkana dhâri ka'dinto, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam makon sopajâ bâdâ proses nyamana ta'aruf. Iyâ, kèng lo' padâ bi' nèngghu sepeda motor, pas nampone coba klakson, lo' ollè. Hanya sebatas fil wajhi wal kaffain, tèngghu mowana, tèngghu tanangnga, pas sarè tao tentang kapribadiyanna, dâ' remma akhlak bân aghâma. Nah, nèka sè palèng penting bân sè palèng poko'. Malè ghulâ bi' panjhennengngan ka'dinto lo' sala mèlè dan tidak ada penyesalan nanti, harus ategghu'ân dâ' napa sè ampon èdhâbuwâghi sareng Rasulullah, pèlèyan sè palèng teppa' èngghi ka'dinto lidiniha, karna aghâma. Karna aghâma, karna aghâma bân akhlak ka'dinto dhiddhi' bânnya' para rabu mestè bâdâ angkana. Ibarat angka makè tekka'a sèttong, anèka pagghun bâdâ angkana. Èngghi napa bhunten? Sèttong nèka angka napa ta' angka? Angka. Sedangkan sè laènna aghâma bân akhlak ka'dinto hanya sifadda bonus tamba'an, aropa'aghi angka tapè nol. Maka mon bâdâ rèng binè' raddhin, anèka ghi' ghun karo andi' angka nol. Sampèyan andi' angka nol entar ka pasar, bisa èghâbây li-bellî. Bisa sampèyan lè-mellè ngangghuy angka nol? Lo' bisa. Bhuto dâ' angka pendamping, palèng tidak tekka'a sèttong. Mon bâdâ angka sèttong, nolla pas dhâddhi angka monyèna 10. Lamon ompamana sala raddhin, terros pas ghi' soghi, atamba polè angka, tapè pagghun nol angkana. Berarti bâdâ duwâ' nol, ètambâi sèttong aghâma bân akhlakka saè, berarti dhâddhi satos saè. Yâ, hadrè rè. Amon pas ompamana raddhin soghi pas ghi' ètambâi nasabba saè, ètambâi polè angka nol, dhâddhi tello' nolla, terros pas bâdâ angka sèttong, pas dhâddhi 1000. Maka sè palèng utama bân sè palèng poko' anèka dhâbuna Rasulullah, aghâma bân akhlak. Coba ompamana angka sèttong èbhilâng, 03 lo' kaangghuy, èngghi napa bhunten? Mellèya napa 03? Makè la 010 lo' bisa lè-mellè. Makè tadâ' nolla, tapè mon ompamana bâdâ aghâma bân akhlak sè saè, angka sèttong pagghun amonyè. Nah, berarti sè palèng penting bân sè palèng poko' èngghi ka'dinto angka sèttong. Mènangka dâri ka'dinto Rasulullah makon dâ' kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ èpakon sopajâ mèlè karna aghâma bân akhlak. Sabâb raddhin samangkèn ka'dinto bisa èla-pola. Ghântheng samangkèn nèka bisa èla-pola. Bânnè ghun karo orèng binè' samangkèn sè aparawadhân, makè rèng lakè' aparawadhân samangkèn. Kor la bâdâ pèssèna. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Entar dâ' parawadhân a-facial apa ca'na satèya rowa. Èkosot, èkosot dâ' iyâ. Wah, pas dhâddhi ghântheng, bersè. Apolè pas ghi' ajhâsân nga' rèya. Wah, sajân atamba ghântheng. Mangkana kaulâ enga' dhâbuna ghuru bhâdhân kaulâ, orèng ghântheng bân raddhin rèya bâdâ tello'. Sè partama, dâri asalla. Maksoddhâ èngghi lakar dâri pabri'eng. Eppa' bân embu'eng lakar ghântheng bân modhul ana' ghântheng obâ-tabâ jhâreng lakar la asalla ghântheng bân raddhin. Dâri asalla, pabri'eng lakar ghântheng bân raddhin. Sè nomer duwâ', anèka dâri dompèt. Maksoddhâ apa, para rabu? Kor sampèyan bânnya' pèssèna samangkèn nèka bisa èla-pola ghântheng bân raddhin. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Sampèyan entar dâ' dokter, aparawadhân, dokter kecantikan, adhu, apa sè ta' bisa? Hah? Jhâreng kolè' celleng samangkèn bisa èpapotè. Mon sampèyan terro napa nyamana dagu yang napa tirus bisa samangkèn. Mon sampèyan samangkèn terro bodhina langsing bisa sedot lemma', kèng jhâ' nya'-bânnya' la bângsa. Apa sè lo' bisa samangkèn? Bisa kor bâdâ pèssè, kor bâdâ pèssèna. Nah, berarti dâri dompèt. Lah, sè nomer tello' rè kabânnya'an rèng kèlèyan rè nomer tello'. Apa? Dâri HP, dâri HP. Nah, makè aplikasi terro ghântheng bi' raddhin. Pabrik lo' andi', èngghi eppa' bân embu' kebetulan ya la sabiyasa, dompèt ya lo' patè tebbel, akhirnya ngangghuy aplikasi, yedit, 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 aob. Nah, sè sèpèt bisa morka, sè terro mancungnga bisa, pokokna aob. Ya, pala lo' ètemmo sapa, ya? Bânnè rèng kèlèyan, padahal ya rèng kèlèyan. Paèpasang neng status, èpasang neng Facebook. Adhu, bânnya' sè nyapa. "Boleh kenalan nggak?" Ngoca'. Enjâ' rèng lancèng kèlèyan, padahal tatangghâna dhibi'. Isè rèng lo' ta' lo' ètemmo. Aobâ kabbhi. "Boleh kenalan nggak?" Ajhul ghulâ hom satun ka tatangghâna, jhu. Dhâddhi, mon lo' bisa operasi, samangkèn nèka ngangghuy aplikasi. Ya, lakar bisa èdel-model samangkèn. Lah, mènangka dhâri ka'dinto, malè kaulâ bi' panjhennengngan anèka lo' sala tèpona dhâbuna Ghustè Rasulullah, mèlè lidiniha, fakhtar lidiniha, mèlè karna aghâma bân karna akhlakul karimah, taribat yadak, salamet, bhunga, bahagia. Pon, anèka sè partama. Dhâddhi, tahapan sè partama èngghi ka'dinto adalah tahapan aropa'aghi ta'aruf. Mangkana èdhâbuwâghi è dhâlem Al-Qur'an, "Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dzakarin wa untha, wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu." Nèka maksodda. Ta'aruf. Dhâddhi, Allah menciptakan lakè' bân rèng binè'. Jelas, ghi? Min dzakarin wa untha, lakè' tor binè'. Adâ' neng nga-tengnga, adâ' ro saparo lakè', adâ' ro saparo binè', lo' ètemmo rè apa lo' jelas. Enga' jhâman samangkèn nèka la molaè bânnya' para rabu, lok-makhlok ta' jelas nèka. Èkoca'a lakè', iyâ, ma' tolangnga lemmes, èko. Èkoca'a binè', tapè iyâ sowarana acora' jhârângkong. Pokok la lo' ètemmo jhâman akhèr nèka bâ' nambâi bâlâ bân adhâb dâri Ghustè Allah. Na'udzubillahi min. Mandhâr na' poto kaulâ bi' panjhennengngan èpajâuwâ dâri hal-hal sè kadhi ka'dinto. Amin. Allahumma amin, ya rabbal alamin. Samangkèn la molaè bânnya'. Anèka awal munculla lambâ' neng jhâman Nabbhi Lut. È jhâman Nabbhi Lut nèka ada penyimpangan, bâdâ kaum nyamana kaum Sodom. Dhâddhi rèng lakè' kaum ka'dinto para rabu la ta' lebur ka rèng binè'. Pas lebur padâ lakè'. Sè binè' jhughân neng akhèr-akhèr ka'dinto pas padâ lebur padâ binè'. La rèya dâ' remma karebbhâ. Kèng padâ dhâng-peddhângan, la kowaper, ya. Akhèrra Allah menurunkan adhâb dâ' kaum Sodom, dâ' kaum Nabbhi Lut. Dihancurkan mereka semua. Samangkèn nèka la molaè rammè polè, atau yang lebih kita kenal dengan disingkat nyamana LGBT. Woh, la molaè rammè polè. Malar moghâ disakèlèyan khusussa bân Madhurâ umumma, Indonesia umumma èpajhâu dâri panyakèt-panyakèt ka'dinto. Amin. Allahumma amin, ya rabbal alamin. Anèka ta'aruf. Sè nomer duwâ', para rabu, manabi la ampon ta'aruf, anèka maso' dâ' tahapan sè nomer duwâ', èngghi ka'dinto adalah khitbah. Napa? Khitbah. Atau dalam istilah ka'dinto bisa kita kenal kalabân istilah lamaran. Lamaran ka'dinto aropa'aghi ikadhân sacara adat istiadat. Ikadhân bânnè pernikahan. Hanya kèng malè tao jhâ' rèng binè' rèya la marè èlamar, sehingga manabi la dâpa' dâ' tahap khitbah lo' nèng ghâbây en-maèn polè. Èngghi napa bhunten? Sè lakè' la kodhu serius, sè binè' jhughân la kodhu serius. Sè binè' lo' ollè narèma khitbah polè otabâ lamaran dâri orèng la, bân sè lakè' jhughân lo' ollè pas alamar dâ' salaènna polè, lo' ollè. Anèka istilah di dalam agama Islam tahapan sè nomer duwâ' nyamana khitbah. La neng dâlem tahapan sè nomer duwâ' èatorè. Mon ompamana dâri pihak sè lakè' bi-nyambi acora' adat neng Madhurâ, bi-nyambi apa, ghedhâng, tettel, tajin, bâjit, apa la terserah èatorè. Ghâbây bin-sambin, ghâbây hadiah sebagai tambâna pangikat bân sajân semma'eng, sajân rapeddhâ keluarga antar keluarga sè lakè' bân keluarga sè binè'. Anèka tahapan sè nomer duwâ'. La dhâbuna para alim ulama, usaha'aghi tahapan sè nomer duwâ' dâ' tahapan sè nomer tello' arè jhâ' bit-abit. Mon la marè èlamar, mon la marè èkhitbah, arèya pas la tantowaghi bilâ dâpa' dâ' tahapan sè nomer tello' èngghi ka'dinto adalah akdun nikah. Sabâb arapa? Èkatako' dhâbuna para alim ulama, mon dâri khitbah dâ' akad arèya jhâra'na ghi' jhâu, bânnya' gangguwan, bânnya' ujian yang akan menjadi hal bisa merusak daripada proses menuju dâ' jhâ' la camana jhâman samangkèn, èngghi napa bhunten? Èlamar marè abhâkalan status. Pas ghi' 2 taon agghi', 5 taon agghi', adhu. Bân entar ka pasar, ajhelling rèng binè' sè raddhinan polè. Aobâ, adhu, aroma raddhinan dâri tang bhâkal, èbu. Ènca'na sè binè', iyâ dâ' iyâ, aroma ghântengan dâri tang bhâkal. Aka dhâbuna para alim ulama, khitbah dâ' akdun nikah rè usaha'aghi ta' osa bit-abit. Malè lo' bânnya' ujian, bânnya' gangguwan, bânnya' pangrèduna sètan. Pas tantowaghi, amusyawarah, mufakat. akad, kalowarga sè lakè' bân sè binè' è dâlem khitbah atau lamaran, bilâ proses akdun nikah. Lah, nèka dâ' tahapan sè nomer tello'. Nyamana proses akdun nikah. La, è dâlem akdun nikah ka'dinto para rabu sè èkabhuto ghun karo lèma'. Oba taba empa', bâdâ ulama sè adhâbuwâghi empa'. Sè partama, sè lakè' bâdâ, sè binè' bâdâ. Sè nomer duwâ', èngghi ka'dinto bâdâ ijab kobul. Sè nomer tello' bâdâ bâli dâri atau yang mewakili dâri pihak sè binè'. Sè nomer empa' èngghi ka'dinto bâdâ saksè duwâ' sè adil. Ampon cokop. Anèka nang akdun nikah. Aslina la èpaghâmpang, la èpadhâmmang, jhâlânna ka'dinto la ampon dipermudah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, malè kaulâ bi' panjhennengngan ta' sampè' ghâgghâr dâ' parlakowan atau perbuatan zina. Èpaghâmpang. Sè lakè' bâdâ, sè binè' bâdâ, bâdâ ijab kobul, terros bâdâ wali daripada sè binè', terros bâdâ saksè duwâ', cokop. Sè lakè' dhâggi' mon ngoca' ompamana Herman ghellâ' la ngoca', "Èakad bilâ sampèyan, Herman?" Èakad bilâ nèka mantan? Ghellâ', wong ghi' mon la marè ngoca' "Qabiltu nikahaha", mon la marè èakad ollè ghârâghâ èkoyan. Ah, ghellâ', Herman. Ah, ghellâ'. Mon nèko dâri ghâjâna arè adâ' karèn tellor bânnya' rè, rè. Herman nè bahaya corang nèka. Ghâghâ. Kaulâ palèng senneng mon nèko mantan alè'-ghellâ' nga' nèka palèng lebur la karena. Bâdâ mantan dhâng-kadhâng padhâng serothengan toju' kowa. Dhi' arè mantan apa rè? Ya, arèya rè palèng lebur mantan. Arèya sè èkoca' mantan ongghu, sabâb arapa? Sè toju' neng kowa dhi' bhunga, sè nèggun jhughân noro'. Coba sampèyan mon dâteng ka mantan, sè toju' neng kowa dhi' theng-serothengan, sè lakè' nyerotheng, sè binè' nyerotheng. Dhâggi' sè neng bâbâ rè arasanan, "Ro, yu, yu, arapa, ro, yu, pola ta' sarmo èko." Bânnè ollè barokah, jâ kèng ollè entar dhusa dâteng ka acara. Nah, mon nga' nèka kan lebur, èngghi napa bhunten? Senneng napa ta' senneng ajhelling Herman sampèyan asenyum nga' nèka? Apa polè pas ègandhèng tanang? Coba gandhèng tanang, Man. Jhâ', Man, tegghu', Man. Sabâ', kembhângnga sabâ', kembhângnga. Tegghu'. Gandhèng, gandhèng. Gandhèng, Man. Ah. Lakar sanèka mantan nèka. Lho, Man, jhâ' dilepas, Man. Tegghu', Man. Tegghu', Man. Man. Ah, wis, kan ghu'-tegghu' neng kanna'. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Nèka mantan nèka kaulâ apessena dâ' cèng-lancèng bân-parabân mon amantan nga' Herman rèya bi' Lailatul Fadilah. Ta' iyâ? Hah? Senneng napa ta' senneng? Ah, sennengnga panjhennengngan Herman sareng Lailatul Fadilah, moghâ-moghâ ka'dinto aropa'aghi sajân bânnya' toron rahmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr molor moghâ èpalanggeng judhuna. Amin. Allahumma amin ya rabbal. Lah nèka akdun nikah sè nomer tello', akdun nikah. Dhâddhi mon la marè èakad, la marè essa mètorot aghâma bân mètorot naghârâ, ampon la marè. Lah, cuman bâdâ tahapan selanjutnya yang dianjurkan oleh Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, èngghi ka'dinto tahapan sè nomer empa', nyamana walimatul arus. Lah, enga' samangkèn nèka, ngonjhâng bhâlâ, ngonjhâng tatangghâ. Anèka bâdâ papakon dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna lambâ' bâdâ sahabat nyamana Abdurrahman bin Auf. Bâkto apangghi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, èoladhin sareng Ghustè Kanjeng Nabi atharu sufratin fi yadi. Bâdâ bekkas neng-konengnga neng astana. Ètanya'aghi sareng Rasulullah, "Ma hadza ya Aba Abdurrahman? Apa jâ neng-koneng sè bâdâ neng tanang Abdurrahman?" Èjâwâb sareng Abdurrahman bin Auf, tazawwajtu imra'atan." Dân kaulâ ghi' bhuru ngabin rèng binè', Ghustè Kanjeng Nabi. Maka èdu'aaghi sareng Rasulullah, "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair." Lastarè èdu'aaghi, "Ya Aba Abdurrahman, aulimu walau bisyah." Onjhâng bhâlâ, onjhâng tatangghâ, onjhâng sadhâjâna orèng-orèng sopajâ abâdâ'aghi walimah nyembelli beddhus, nyembelli embi'. Ghâbây sasajiân dihidangkan dâ' orèng-orèng sè hadir. Dhâddhi walimah enga' pagi arè mangkèn nèka bâdâ papakon dâri Rasulullah. Dhâddhi napa saampon èlaksana'aghi è pagi arè mangkèn sareng Bapa' Abdullah sakaluwarga, ngonjhâng bhâlâ, ngonjhâng tatangghâ, ngonjhâng para alim ulama, ngonjhâng tokoh-tokoh masyarakat è pagi arè mangkèn, anèka alampanèn bân ajhâlânèn lalampa dâri Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuman jhâ' kobâtèr. Sè èbelli embi' ka'dinto bukan keharusan bânnè. Karena Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam satu waktu, bâkto ngabin salah satu istrinya, ka'dinto melli embi'. Tapè dalam pada saat yang lain, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto untuk walimana madâteng bhâlâ bân tatangghâ hanya menyajikan atau menghidangkan bubur sawit. Bubur dâri teppong. Èyatorraghi dâ' para orèng-orèng sè dâteng untuk hadir dâ' walimana Rasulullah. Akhirnya para alim ulama sepakat bahwasannya walimatul arus anèka èbâli dâ' kemampuan sahibul walimah. Kowat apa? Kowat melli embi', ya melli embi'. Kowat melli sapè, melli sapè. Jhâ' sa-paksa'aghi. Ya mon ta' kowat melli sapè, melli embi'. Ta' kowat melli embi', melli ajâm. Ta' kowat melli ajâm, melli dârâ. Mon ta' kowat melli dârâ, ya la cokop, apa ka-angka' marnèng apa dâ' ya dheddhel jhujhur. Pokok apa maksudul a'dham daripada hadir bân èonjhânga panjhennengngan sadhâjâ è malem, è pagi arè mangkèn, èngghi ka'dinto adalah tojjhuwân untuk mendoakan mantan sè kaduwâ. Sè pertama. Sè nomer duwâ', anèka adalah merupakan idharus surur wal farah wasyukru ilallah, menunjukkan dan mengungkapkan rasa sokkor ka Allah Subhanahu. Dhâddhi, Bapa' Abdullah sakaluwarga, Bapa' Sugeng sakaluwarga, anèka asokkor ka Allah atas diberlangsungkannya akdun nikah antara Herman sareng Lailatul Fadilah. Ungkapan sokkor ghi' bhuru, ya, diungkapkan dengan cara ngonjhâng bhâlâ tatangghâ, terros pas menghidangkan, memberikan sesajian kepada mereka, noro' bhunga, noro' senneng, tojjhuwân sè palèng utama, laso' dâ' dhâbuna Rasulullah, dhâbuna Ghustè Allah, "La in syakartum la azidannakum." Mon bânnya' sokkorra, ètamba nè'maddhâ sareng Allah. Nèka ta' maksod tojjhuna orèng awalimah sè ka'dinto. Maka nèka walimah sè palèng teppa' èngghi nga' pagi arè mangkèn nèka. Jhâ' sampè' maso' dâ' kategori sè èdhâbuwâghi sareng Rasulullah, "Syarrut ta'am ta'amul walimah." Sè palèng jhubâ'ân kakanan rè kakanan sè bâdâ neng walimah, neng acara pernikahan. Arapa? Sè èonjhâng èlè-pèlè, dhâbuna Rasulullah. Sè èonjhâng ghun karo sè soghi malolo, sè èonjhâng ghun karo sè abubuwâ malolo, mon sè ta' abubu, sè ta' makè bhâlâ, mon mèskèn dhâggi' ta' abubu, arè kèng ghi' ngrogi'in arè, ta' osa onjhâng. Anèka walimah sè palèng ta' èkasokanè sareng Allah bân Rasul. Maka palèng teppa' enga' pagi arè mangkèn nèka sadhâjâ lapisan masyarakat padâ èonjhâng sareng Pak Abdullah. Tokoh masyarakat èonjhâng. Kalèbunna èonjhâng, bahkan ra'yadda jhughân èonjhâng. Lo' èlè-pèlè, bâdâ sè soghi èonjhâng, sè mèskèn, sè lo' patè andi' padâ èonjhâng. Anèka adalah walimah yang penuh dengan barokah, walimah yang paling disukai oleh Allah bân Rasul. Alhamdulillah. Mon neng tha-kottha para rabu, Walimah nèka kèng acara mabâli modal. Èngghi napa bhunten? Maka sè èonjhâng lè-pèlè. Mon sakèrana ta' abubu, ta' èonjhâng makè bhâlâ. Nah, nèka ta' ollè. Nah, nèka sè palèng teppa' enga' pagi arè mangkèn nèka walimah yang penuh dengan barokah. Alhamdulillah. Meskipun bukan di gedung yang mewah, bânnè neng tempat sè mewah, tapè alhamdulillah. Terop èngghi terop sabiyasa, kowadhi èngghi alhamdulillah. Pokok mantan sè kaduwâ aghellâ' asennyum, bhunga. Èngghi napa bhunten? Èngghi, jhâ' rèng bâdâ makè neng gedung mewah, dhâng-kadhâng lo' aomor sataon la ampon lobâr. Mon nga' rèya rè dhâng-kadhâng amponè bânnèyan, cor-ngalocor, cor-ngalocor, 11 dhâggi' ana'na, bo. Makè la tenda sabiyasa, kowadhi sabiyasa, ya. Iyâ. Tellora bânnya' rèya perrè. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Nèka maksod tujuan daripada walimatul arus. Moga-moga anèka mantan sè kaduwâ nèka du'aaghi, ghi, mandhâr bhunga'a, samangkèn èpabhunga, bân terros èpabhunga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Iyâ, mon soro bhunga'an terros, jhâ' rèng-orèng alakè binè' arèya bâdâ cem-macem èssèna, para. Orèng alakè binè', orèng akaluwarga rè bânnè ghun karo èssèna bhunga tok. Iyâ, bâdâ ujinna, bâdâ sossana. Ta' la nyaman. Èngghi napa bhunten? Mangkana kaulâ samangkèn nèka makè enga'a dâ' Herman rèya, obâ ta' bâdâ Lailatul Fadilah rèya. Bahwasanya orèng anèka rè bânnè ghun karo èssèna bhunga malolo. Iyâ, mon ètegghu bhungana senneng, lebur, lakar lebur. Tapè dhâggi' sèng la ampon lastarè dengan seiring berjalannya waktu, semakin besarnya tanggung jawab, semakin bânnya' amanah sè ètarèma. La nèka la molaè bânnya' ujian-ujian dhâggi', para. Nah, mangka dâri ka'dinto, pernikahan hanya jangan dilihat dari sisi senneng bân leburra malolo. Mestè bâdâ sossana, mestè bâdâ ujinna. La sè palèng penting, Herman bi' Lailatul Fadilah rè kan la akomitmen dâri awal. Dâri awal la ampon ajhânjhi abhâreng, apolong abhâreng, bersama-sama dihadapi semua, sennang, bahagia, obâ-tabâ sossa, èadhebbhin reng-bhâreng. La mon la akomitmen bersama-sama, insyaallah terros langgeng dalam segala cuaca ujian, baik ujian ghi' bhuru senneng, obâ-tabâ ujian sè bisa masossa, insyaallah terros utuh pernikahanna. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Mon èsoro lebur malolo, ya enjâ'. Orèng anyama lakè binè rèya, la tanya'aghi bhâi, Man, dâ' mantan yèng-nayèng, ko, Man. Sè ngalamèn. Mon sampèyan ghi' nyar-anyar, èngghi la neng-senneng bhâi ghâllu mon nyar-anyar. Nyamana bhâi mantan anyar nèka, mangkana èkoca' bulan madu. Ya, 5 bulân bhâi sè nya'-bânnya', sè lebbina jiyâ bulân paè' dhâggi', Man. Kamma dhâggi' sè mènta bâlânjhâ, kamma dhâggi' sè ngomel, kamma dhâggi' mon la andi' ana' mènta susu. Adhu, arèya. Mangkana pernikahan rè ya la dâ' iyâ rèya la èssèna. Sing penting kodhu ada saling menghormati, saling mengerti, saling napa nyamana, saling cinta antara satu dengan yang lain, wes. Sè lebbina rèya, poko'en sing penting tojjhuna padâ, dâ' iyâ bhâi. Tojjhuna padâ. Mon kèng masalah bur-lebur ta' padâ, arèya la, jhâ' la nyamana rèng lakè' bân rèng binè' ajâ la makè bilâ'â bhâi ta' padâ. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Sing penting jhâ' sampè' tojjhuna sè laèn. Mon tojjhuwân sè laèn rèya sè rèpot. Jhâ' rèng sèttong pas entar ka Sorbhâjâ, sèttong entar ka Songennep, atemmowa dâri kamma rè rèng kadhuwâ. Èngghi napa bhunten? La mon tojjhuwân sè ta' padâ arèya yang bisa mengganggu dari keutuhan rumah tangga. Tapè mon kèng urusan hobi ta' padâ, ya, nyaman rèng lakè', makè bilâ ta' padâ. Ghulâ bi' binè ghulâ ghi' ta' padâ hobina. Ghulâ lebur nèngghu bal, binè ghulâ lebur nèngghu sinetron. Ala padâ bhâi. Sè rèpot mon ompamana bal-balan teppa'an sinetron, abhâreng bâktona, la nampon rep-errebbhân remot. Sapa sè negghu' kaadâ', iyâ jiyâ sè mennang, dâ' iyâ bhâi. Kan bisa dimusyawarahkan mon kèng urusan hobi, èngghi napa bhunten? Èngghi. Moso pas jhâgâ atokar kèng masalah sinetron bi' bal-balan. Tapè mon tojjhuwân sè ta' padâ, la nèka sè rèpot. Maka tojjhuwânna Herman, tojjhuwânna Lailatul Fadilah, anèka kodhu padâ, èngghi ka'dinto adalah tojjhuwân untuk nyarè ridhona Allah, nyarè ridhona Allah, nyarè ridhona Allah. Lamon nyarè ridhona Allah, ampon. Sebagaimana èdhâbuwâghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man tazawwaja lillah kafa wa waqa." Sapana orèng sè anika karna Allah, maka bhâkal ècokobhin, bhâkal èjâgâ'â sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ saka'dinto bâdâna dâ' Herman sareng Lailatul Fadilah. Amin. Allahumma amin, ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pon. Mungkin anèka sè bisa èatorraghi, anèka sè bisa èsampayaghi. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umur wa ziyadatan fil jasad wa si'atan fir rizq wa taubatan qoblal maut wa syahadatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut wa afwan indal hisab wa amanan minal adab wa nasiban minal jannah warzuqna nadrah ila wajhikal karim. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Jami', ya Jami', ya Jami', ya Jami'. Ajunan Dzat sè maha makompol, ya Allah. Pakompollaghi antara Herman sareng Lailatul Fadilah. Èpakompol è dhâlem kasaèan, ya Allah. Èpakompol è dhâlem kabhâghusân, ya Allah. Èpakompol dhâlem istiqamah è dhâlem ibâdâ ka ajunan, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Rahim, ya Jami', ya Jami', ya Fattah, ya Razzaq, ya Razzaq. Ajunan Dzat sè maha parèng rejhekkè, ya Allah. Bherri'aghi rejhekkè dâ' keduanya, rejhekkè sè halal, rejhekkè sè barokah, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Mu'ti, ya Mu'ti, ya Mu'ti, ajunan Dzat sè maha aparèng, ya Allah. Berikanlah keturunan yang salih salihah, keturunan sè bisa mabhunga dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Rahman, ya Qawi, ya Qawi, ya Qawi, ajunan Dzat sè maha kowat, ya Allah. Pakowattaghi ikatan tali pernikahan antara Herman sareng Lailatul Fadilah, ya Allah. Ikatan pernikahan yang penuh dengan cinta dan kasih sayang, ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah Mau'izatul Hasanah yang telah disampaikan oleh Hadratus Syekh Kiai Haji Ahmad Faqat bin Kiai Haji Zubair. Mudah-mudahan apa yang telah kita mengaji dapat mengkaji. Dari kami, saya pribadi mohon maaf manakala dalam tutur kata kami ada hal-hal yang kurang baik. Wabillahi taufik wa birridha bil inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.